Mae gennym ni newyddion cyffrous gan DementiaGo. Mae'r tîm DementiaGo yn gweithio'n galed iawn i helpu'r rhai sy'n byw gyda dementia. Dyma chydig o'r gwaith maen nhw'n ei wneud. Mae'r dosbarthiadau ymarfer cymunedol DementiaGo yn cael eu cynnal ledled y sir. Maent yn cynnwys digwyddiadau arbennig fel dawnsfeydd a teithiau, gyda phwyslais cryf ar rhyngweithio cymdeithasol, cynhwysiant a cael llawer o hwyl. Mae'n mynd i symud yn prosiect i cefnogi staff o gartrefi gofal i rymuso preswylwyr i fod yn fwy egnïol, ac mae yna ddiwrnod chwaraeon blynyddol lle mae pawb yn enillydd. Mae Botia Gwynedd yn dod â phobl sy'n byw gyda dementia a chyflyrau iechyd cronig eraill at ei gilydd i fwynhau chwaraeon, cystadleuaeth gyfeillgar a chael hwyl. Deep unedig dwyfor a meirionydd. Mae rhan yma o'r Dementia Engagement and Empowerment Project wedi ei leoli yn Abermaw, fel rhwydwaith cymorth ac eiriolaeth i'r rhai sy'n fyw gyda dementia. Y rhwydwaith atgofion chwaraeon. Mae'r partneriaeth genedlaethol yma yn gweithio i frwydro yn erbyn unigrwydd ac arwahanrwydd, trwy helpu phobl i fwynhau hel atgofion am chwaraeon. Mae'r tîm yn awyddus iawn i godi ymwybyddiaeth a chwalu rhwystrau trwy helpu gymunedau i gael gwell dealltwriaeth o dementia, cynnig sesiynau hyfforddi, a gweithio gyda cymunedau dementia gyfeillgar y gymdeithas Alzheimer's. Rhan hanfodol o'i gwaith yw dod â phobl at ei gilydd, gwrando sut mae dementia yn effeithio arnynt, a sicrhau eu bod nhw'n gweithio yn y ffordd orau iddyn nhw. Mae pandemig Covid-19 wedi dod â heriau newydd. Prif nod y tîm oedd cefnogi pobl trwy gadw cyswllt rheolaidd mewn amryw o wahanol ffyrdd. Ac mae'r tîm wedi gweithio'n galed i ddysgu sgiliau newydd. Maent wedi cynnal dosbarthiadau ymarfer corff ar-lein ac yn cefnogi pobl i fod yn cynhwysol yn ddigidol. Felly beth yw'r newyddion mawr? Wel, nawr maen nhw'n ddod â'r holl agweddau yma at ei gilydd o dan enw newydd, Dementia Actif Gwynedd. Ac i gyd fynd ar enw newydd, mae yna gwefan newydd sbon sydd yn gyfeillgar i'r rhai efo dementia. Fe gewch chi ydy'r holl wybodaeth am gwasanaethau Dementia Actif Gwynedd ar y wefan, yn ogystal ac adnoddau dementiau eraill a chysylltiadau defnyddiol yng Ngwynedd. Diolch am wylio gan pawb yn y tîm Dementia Actif Gwynedd.